Tini Simna Hejamara Community Hall o Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa panda khlaijak kha. O panda wngkha salsani panda. O panda o phai manjak kha 1 nong Bidhan Sabha ni MLA Biswaketu Debbarma, ADC ni borom gwnang Honorable MDC Robindra Debbarma, omo hai kheno YTF ni, TWF ni, Tipra Mothani joto adongrok. Gilama no omo hai borok nukjagwi tongo, je puila o dopha dopha hinwi samung khaiwi, tabuk kisa kisa borok je kubuni digi o thangnai rok. Omo rokno chwng romwi narwkna nango, tamoni bagwi hwnkha hwnkhe chwng omo uansukna nango, o Tipra Motha Party chini omo party ya, dophano mwthangjaknai se kaisa. Chini khao kaisa no uansukna nango, chwng mwthangjaknani lama wngkha obono. O mwthangjaknani lamao kwbangma borok rang puisa bai kubulwi romwi tongwijago. Oboni bagwi ani puilano koimung, jara chini primary level o haya khe bo grass level o tongnai rokno chairman, member rokno ani koimung, norok kaham khe jodi no chini o borok rokno twi duli kaham khe narwk mankha hwnkhe nini bagwi belai no kaham wngnai tei chini dophani bagwi belai no kaham wngnai. Tamoni bagwi hwnkhe hwnkhe omo ani nini bagwi siniya, omo bebak borokni bagwi no. Oboni bagwi chini uansuk sai, chwng jara tongnai rok leader wngwi chwng sudu chini MLA, MDC hai khe ba bubagrano sini naisingwi tongnai ya. Chwng jotono kha baksa hai khe phan baksa khe bwskango aguknani hai khe choba khlainani somoi se. O jorao chini o somoio kwbangma chwngno hai khe ba chini kwcharo hapnani bagwi chwngno kebengnani bagwi chaitoknai omorokno chwng kaham khe careful khai chwng nainani nango. Omo hai khe chini je tabuk mannani somoio, je chini kaham wngnani somoio, chwngno omo hai khe bomprai berma hai khe je berengwi tongo tabuk, omo chwng kaham khe nugo takhuk tei bukhuk song. Oborokno chwng uansukthai kwlaio. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe bobisot hai khe next generation no chwng teibo kosto ta manthung, teibo chwng ta dukhu manthung. Oboni bagwi protibad obono ani norokno tini chwng samung kaham khe khlaina nangnai bwskangni somoio hai khe bwskangni samungo joto chini youth wngthung, YTF wngthung, TWF, nini TISF, nini kormochari songothon hoite, nini bebak Tipra Motha hoite jotono thansa khe chwng samung khainani nango. O ha wngkha nini ani jotoni bagwino. O ha wngkha ang nwng phuru nwng bo wngnai oboni bagwi. Takhuk tei bukhuk song ani obono koimung norok careful hai khe ba kaham khe samung khlai di. Tei chini oro kwbangma kok sanai, chini oro.